Kia hora te marino, kia whakapapa pounamu te moana. Kia tere te karohirohi i mua i tō huarahi. Kia piki te kaha, te wehi, te wana me te māramatanga. Mō ake, mō ake, mō ake tonu rā, Tihei! Mauri ora! Tēnā tātou te whānau, kia ora Miriama. Kia ora Mere. Kia ora whānau, nau mai hoki mai, ko te wiki tuaiwa, week 9 of our Māori language uh, workout, incorporating whakatauki, kupu hou, kīwaha, whakatauki and waiata. Kīnaki. Yeah! Ka pai whānau, welcome back. We're going to introduce some new kupu today to add on to what we did last week. Last week, this week and next week, they're all about kupu wāhi, they're about locatives, as in tēnei, tēnā, tērā, and that sort of, that's the, that's the flow, that's the flavour today, that's what we're going to be following. So whakarongo, titiro, and I can see our light flashing, so I'm going to move on. Uh, Miriama, tēnā koe. Tēnā koe. Ka pai, Miriama. Miriama, he rākau, kōwhai, tēnei, he rākau, kahurangi, tēnā, he rākau, karaka, tērā. Kōrero mai. He rākau kahurangi tēnei. Ka pai. He rākau kōwhai tēnā. Ka pai. He rākau karaka tērā. Ka pai. Ka pai nearly became tēnei. Mm, ka ai. pai. Nō reira, anō, anō. He rākau kahurangi tēnei. Ka pai. He rākau kōwhai tēnā. Ka pai. He rākau karaka tērā. Ka pai Miriama. Boom. Miriama, e tū. Pū, tino pai te tīhate, e tū, ka pai koe. Stand tall, ka pai Miriama. Miriama, oh, whānau, kupu hou, kupu hou, nei, nā, rā. Anō, nei, nā, rā. Kōrero mai, tātou. Nei, nā, rā. Anō, nei, nā, rā. Ka whai whānau whakarongo titiro mai. Ā, Miriama, he aha tēnei? He rākau kōwhai tēnā. Ka pai. E hia ngā rākau kōwhai nei? Kotahi te rākau kōwhai nā. Ka pai Miriama. Miriama he aha tēnā? He rākau kahurangi tēnei. Ka pai. E hia ngā rākau kahurangi nā? Kotahi te rākau kahurangi nei. Ka pai Miriama. He aha tērā? He rākau karaka rā, tērā anō. He... He aha tērā? He rākau karaka tērā. Ka pai. E hia ngā rākau karaka rā? Kotahi te rākau karaka rā. Ka pai. Round one, round one of two. Here we go, Miriama. Miriama, he aha tēnei? He rākau kōwhai Tēnā. Ka pai, e hia ngā rākau kōwhai nei? Kotahi te rākau kōwhai nā. Ka pai. Miriama, he aha tēnā? He rākau kahurangi tēnei. Ka pai Miriama, e hia ngā rākau kahurangi nā? Kotahi te rākau kahurangi. nei. Ka pai Miriama, he aha tērā? He rākau karaka tērā. Ka pai, e hia ngā rākau karaka rā? Kotahi te rākau karaka rā. Ka mau te wehi! Ka pai, ka pai koe, ka pai, bum, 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 bum. Ka mau te wehi! Ka pai Miriama, ka pai whānau, thanks for helping us with your patience, with your whakarongo, your titiro. Nei, nā, rā, tēnei, tēnā, tērā, mauri ora ki a koutou, ka kite āpōpō, ki waha.